Ráðs frá því 8. og 15. janúar og fundargerð velferðarráðs frá því 16. janúar. Þá hefur borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir óskað eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið. Forseti borgarfulltrúar, mér langar til að taka til máls undir lið 4 í fundargerð menningar og ferðamálaráðs frá 13. janúar síðastliðin. En sá lið fjallar kvikmyndaborgina Reykjavík þar sem við sjálfstæðismenn lögðum fram tillögu að sú ákvörðun meirihlutans að halda ekki áfram að styrkja RIFF, alþjóðlega kvikmyndahátíð í Reykjavík, en styrkja í staðinn hátíð sem engin reynsla er af, yrði endurskoðuð. Tillagan var felld og okkur þykir það mjög miður og bara enga veginn nógu gott og mér langar að fara aðeins yfir þetta mál. Þrátt fyrir að svo hafi verið regla að hópur fólks úr bandalagi íslenska listamanna hafi verið valinn til að fara yfir þar umsóknir sem liggja fyrir á hverju ári og gera tillögu hvaða umsóknir eiga hljóta styrk til menningar og ferðamálaráðs, þá engin regla það að það ber að fylgja þeim tillögum. Í þessu máli það jafnvel svo að það skrítið að fylgja tillögunni vegna þess að þessir aðilar eru allir aðilar að bíl og þeir aðilar sem standa að bíóparadís eru það líka en bíóparadís sækir að reka þessa nýju hátíð. Og hins vegar stendur RIFF sem sjálfstæður aðili fyrir utan bíl og þess vegna má í rauninni eiginlega bara segja að faghópurinn hafi þarna verið tengdari einum aðil en öðrum og það hefur verið rangt að fylgja þeirra tillögu án ítarlegri skoðunar. Við höfum reyndar ekki hingað til mátt tala mikið rök faghóps vegna þess að þetta hefur verið trúnaðamál og það hefur verið svolítið erfitt einhvern veginn að ræða málið útskýra hvað það fjallar. En faghópurinn, hann metur í raunum verið tvær umsóknir eingöngu. Hann er ekkert í stakk búinn til að meta samstarfið RIFF eða meta í rauninni þá skýrslu sem að RIFF skilar í rauninni inn til menningar og ferðamálasviðs þar sem farið er yfir hvernig starfið hefur gengið. Þessa skýrslu fær ekki faghópur bíl og er ekki í neinni stöðu til að leggja mat á árangur RIFF eða annars slíkt. Þannig að þessi ákvörðun er hreinlega ekki bara undarleg heldur eiginlega bara til skammar. Fyrir utan það að vera að færa nýrri hátíð sem aldrei hefur þurft að sanna sig eitt eða neitt alla þó upp 8 miljónir. Það er ekkert smá mikið. Það er eiginlega bara einstam, ég veit ekki neitt dæmi sem er þannig að ný hátíð sem hefur í rauninni enga reynslu fái jafn mikið og hátíð sem byggð hefur verið upp eins og RIFF til dæmis á 10 árum. Hún fékk fyrst 1.200.000 í fyrsta sinn, 2004 held ég, og hefur síðan verið að fá aðeins meira og meira. Eins og venjan hefur verið með aðrar hátíðir, til dæmis Hönnunamars. Þar hefur verið að byrja samstarfið svona og, með skrefum, en ekki bara ákveðið að fara allar leið. Og þarna verður á gagnrýn, þetta er mjög óæðlileg ákveðin, ég verð að segja það. Reyndar, svo þurfum að lítu tilbaka, þá verð ég að segja að ég hef þá tilfinningu að meirhlutin hafi haft einhver horn í síður RIFF lengi og það hafi eitthvað gengið á baksviðs sem að maður svona er ekki alveg gegnsætt að leggja drög að aðföra RIFF eins og Baltasar Kormákur leikstjóri sagði í blaðinum dag. Ásakanir allskyns mál sem að RIFF hefur þurft að fá á sig en hefur aldrei fengið að svara. Þessu hefur verið haldið fram í fjölmiðlum og ég held að þetta sé rétt. Ég held að RIFF hafi ekki fengið bara málsmeðferð
sem að þau hefur skilið, bara vegna þess að þau hefur unnið með okkur í 10 ár. Það var enga síður fyrir ári ákveða styrkja RIF, en gerður sérstakur samningur um samstarfið, til dæmis og meðal annars hvernig mætti bæta það. Þannig að við myndum svona fá meira út úr því. Og RIF átti ekki að fá styrkin allan greittan nema auðvitað að uppfylltum þessum samningi og styrkunum var allur greittur nú í haust og ég get þá ekki annað sagt en það hefur verið samþykkt að þau hafi, eða bara það hefur verið metið sem svo, þau hafi uppfyllt sinn samning. Það hefur reynda verið gagnrýnt að þau hafi ekki haldið því ákvæði í samningnum um að vinna með bíóparadís og nýta húsnæði bíóparadísar eins og sett var niður þá en hafa fullkomlega útskýrt málsitt með því að það hafi hreinlega ekki verið ásættanlegt því að bíóparadís hafi þá hækka verðskrár og þau fengu í raun að vera mikið ódýrara húsnæði annars staðar. Og þar sem þetta er hátíð sem hefur ekki mikla fjármuni og þarf að hugsa verulegum aurinn og horfi í aurinn, þá er bara mjög eðlilegt að þau taki þessa ákvörðun. Og ég myndi halda að þau hafa fyllilega staðið við sinn samning. Svo verður ekki annað séð þegar maður svona horfir yfir gögnin. Sérstaklega í ljósi þess að fyrir ári síðan og eftir þá ákvörðun Reykjavíkur borgar og menningar og ferðamálaráðs að styrkja RIF áfram, að það hafi komið aðilum í bíóparadís og óvart. Og það var, maður finnur svona, að það hafi verið einhvers konar undir alltaf með það og búið að gefa ykkur lofur eða ræði eitthvað um að bíóparadís fengi hátíðina eða fengi hátíð og hættirði að styrkja RIF. Og þetta er bara háalvarlegt mál. En fremur var þó ákveðið þó að bíóparadís fengi ekki styrk þá að koma til móts við rekstrar erfileika sem þar voru að bæ fyrir ári síðan með auknum styrk úr borgaráði og ég held að þau séu að fá 14,5 miljónir árlega núna í 3 ár. Það var svo ekki fyrir inn í haust eða bara núna í desember að okkur fulltrúum sjálfstæðisflokksins í menningar og ferðamálaráði við fengum upplýsingar um að einkaaðili sem er styrkt bíóparadís og RIF og komið mikið að þessu öllu saman gerði verulegar athugasemdir við þennan styrk vegna þess að og svo ég færi bara yfir það vegna þess að þar varu óeðlilegir viðskipta hættir á ferð. Það væri óeðlilegt að félag sem hefur notið styrkja frá borg og ríki komi með tillögur og því og fari áfram að því að láta byrgja sitja upp með fortíðavanda, fara í einskonar nauðasamninga en fá í staðinn styrki frá ríki og borg. Þeir viðskipta hættir séu einhvers konar kennitöluflakk og teljast enga veginn til góðra viðskipta á þetta. Í öðru lagi telja þessir aðilar að verkefnið hafi ekki tekist og það þurfa að meta það sérstaklega og það hefur verið ofmetin áhugi á listrænum kvikmyndum og markaðan bara sé of lítill. Þá sjáu þessir aðilar ekki að viðskipta plön þau sem sett voru fram hjá bíóparadís gangi upp og svo framvegis. Það er komið inn á það að hætt sé við því að, neða, það sé skrítið að borgin styrki einn aðila sem er í rauninni í samkeppni við aðra aðila á hinu listræna markaði vegna þess og sérstaklega vegna þess að það sé ekki alveg auðsýð að þessi starfsemi muni gangu upp. Mm-hmm.
Ég held að við ættum að skoða þetta mál frekar. Mér finnst mjög skrítið að meiri hlutinn hafi ákvað að gera það ekki inn í menningar og ferðamálaráði núna á síðasta fundi. Og ég kallaði þetta eftir því að borgarstjórn ákveða að skoða þetta betur og ég myndi gjarnan vilja heyra frá til dæmis formanni borgarráðs, þú veist, hvernig hann metur þetta mál. Því að það líka þannig, þegar maður fer í gegnum greinagerð faghóps að sem að haldi hefur fram að þetta komi biopartis ekkert við. Þetta verður bara nýtt félag sem muni reka hátíðina og þessi ákvörðun komi ekki neitt biopartis við. Þá stendur bara hér skýrt og greinilega að ein af ástæðum þess að svo umsóknar fyrirleikur sé álitlegri sé vegna þess að hún styrki innviði biopartisar. Og ég veit ekki, mér finnst þetta bara að vera einhvers konar hostile takeover, ég veit ekki hvað á kalla það og ég leið mér að sletta hérna og ég geri verulegar athugasemdir við þetta mál. Þá hefur borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið máli sínu og þá næstur á mælendaskrá, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, óskar borgarfulltrúi eftir að gera andsvar eða fara á mælendaskrá? Andsvar? Já. Þá óskar borgarfulltrúi Einar Benediktsson eftir því að gera andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti ágæta borgarstjórn, fyrir mér snýr málið þannig að það voru tvær umsóknir kvikmyndahátíðir sem að fóru fyrir hennar faghóp bíl. Faghópu bíl komið tillögu annari hátíðinni og meiri hluti í menningar og ferðamálaráði samþykkti þetta. Það hefur ekki verið neitt á bak við tjöldin með einhver ætti að fá hátíðina eða eitthvað annað í þeim dúr. Varðandi þetta bréf sem að vitnað til sem skrifað í júlí af einum af þremur innflytjendum kvikmynda að í dag að þá þessi sami aðili í viðskiptum við Bíóparadís sem og hinir tveir aðilarnir. Þannig að ég held að þessir aðilar vinni saman og eru að sína listrænar bíómyndir. Ársreikningur Bíóparadís, hann liggur, eða níu mánuða uppgjör liggur þar fyrir og þar er viðsnúningur hjá þeim, þannig að það er ekki heldur til umræðu. Það sem er til umræðu er bara það voru tvær umsóknir og þar voru báðar faglega metnar og á grunni þeirra að þá var önnur umsóknin talin hæfari og meiri hluti menningar og ferðamálaráðs samþykkti það. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Einar Benediktsson lokið við það að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir. Forseti borgarfulltrúar, ég ætla bara að ítreka það sem að ég sagði áðan og kannski þarf bara að segja aftur. Þó að fyrir faghópnum liggi tvær umsóknir hátíð, þá fylgdi ekki þar upplýsingar sem að bara auðvitað nauðsvöld að skoða samlega þessu sem í rauninni hvernig til hefur tekist með RIF. Þær upplýsingar liggja inni hjá menningar og ferðamálasviði og það er auðvitað að skoða þegar svona stór ákvörðun tekin. Annað bara algjörlega stórfurðulegt. Þá hefur borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið við það að svara andsvari. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir næst á mælendaskrá. Ég ætlaði einmitt að taka til máls undir þessum lið en ég ætlaði ekki að fara efnislega í umræður. Mér finnst nefnilega kristallast vandi stjórnsýslunar í þessu máli og það þetta með gagnsæið. Hérna liggja fyrir, ég veit að faghópurinn sem sagt gefur umsögn þá sem að hljóta styrki en ekki þeim sem hafnað og mér finnst alveg sjálfsagt mál að þær umsagnir séu opinberar og liggi fyrir. Þetta vel þekkt í stjórnsýslunni, við búum hérna við upplýsingalög, það hægt að kalla eftir þessum upplýsingum, það hægt að taka í burtu persónugreinanleg gögn sem að snerta fjármál eða annað slíkt. Þetta gert þegar kallað eftir upplýsingum og hérna finnst mér eiginlega vandi stjórnsýslunar kristallast. Meira sjálfbært gagnsæi, hvað varð þar?
en ég stend fyllilega með þessum faghópi í þessari ákvörðunartöku og mér finnst já, ég ætla ekki að hafa orðin það mér. Þá borgarfulltrú Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrú Björk Vilhelmsdóttir. Forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég kveð mér hljós undir varðandi fundagerð velferðarráðs frá 16. janúar því að mér finnst vert að benda fólki á það að þar var í kynnt aðgerðaráætlun til þess að setja í framkvæmt stefnu Reykjavíkurborgar í málefnum eldri borgara til ársins 2017. Þetta er stefna sem að hérna við í borgarstjórn samþykktum held ég í upphafi síðasta árs. Síðan hefur velferðarsvið verið að móta aðgerðaráætlun sem að núna liggur fyrir og mér finnst bara við hæfi að borgarstjórn viti af því. Við stefnum að því að vera aldursvæn borg og fyrsta aðgerðin að koma á samstarfshópi ólíkra sviða borgarnar til að vinna að því verkefni og samstarfshópurinn vinni að þáttöku Reykjavíkurborgar að aldursvænum borgum sem alþjóðlegt samstarf á vegum alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar. Einnig á að gera verka áætlun og kostnaðamat. Síðan eru aðgerðir kynntar varðandi könnun á högum og viðhorfum aldraðra, eflingu upplýsinga og ráðgjafaþjónustu, hvernig koma aldraðar geta komið ábendingar þjónustuna, nærþjónustuhópa og notendasamráð og stuðning til sjálfstæðrar búsetu og við ætlum að fara að hafa meira svigrúm árið 2015, hvað var þar fjölbreytni og val á mat og hafa hollari og betri mat og meiri heimaþjónustu, þjónustuíbúðir, að breyta húsnæði, hjúkrunarrými og stuðningsúrræði og erum, og síðan hérna kafli aðstandendur og stuðning við þá. Og ég vildi bara benda á þetta þannig ef að borgarstjórn vill kynna sér hvernig eiga framkvæma stefnuna sem að hún sjálf samþykkti hérna á síðasta ári. Þá liggur það fyrir á neti borgarinnar þar sem að þessi aðgerðaráætlun orðin opinber. Takk. Þá hefur borgarfulltrú Björk Vilhelmsdóttir lokið máli sínu og þá var borgarfulltrú Júlíus Vífill Ingvason næstur á mælendaskrá. Og setja ágætu borgarfulltrú, ég vil aðeins fylgja eftir þessari umræðu RIF og kvikmyndahátíð Reykjavíkur og þessar styrkveitingar sem að verið hafa til umræðu undanförnu og eru gagnrýni verðar, það ekkert annað hægt að segja en það. Og ég ætla ekki að fara ofan í máli sem í smáatriðum, ég var borgarfulltrúin Áslaug María Friðriksdóttir fara prýðilega yfir það og þær röksemdir sem þarna búa baki og sem ástæðan fyrir því að við erum svolítið að staldra við. Og þetta mál ekki búið því að það vekur furðu margra og það getur haft svo miklar afleiðingar og það það sem að sko, umfram það sem að kannski mætti ætla þegar að vera að veita styrki svona til ákveðina verkefna á vegum MOF, menningar og ferðamálaráðs. Til dæmis vorum við núna borgarfulltrúar að fá bréf frá heiðursformanni RIF, Helgu Stephenson, sem að er starfandi í kanadísku kvikmyndaakademíunni, hefur þar Chief Executive Officer, CEO eins og það heitir, og sem að varar algjörlega við þessari vegferð sem eru þeir að fara. Og bendir á margt í því sambandi, þetta bréf sem sent til borgarfulltrúa og af því hafa birst fréttir, ef ég tekið eftir á vefsíðum blaðana, og ég ætla ekki að fara að lesa það upp, en þar er virkilega varnarorð sem að mér finnst ekki annað hægt en að við tökum til í til. Og hver er niðurstaða hennar? Hún er sú að menn eigi auðvitað að vinna saman. Að menn eigi að finna einhverja lausn, sameiginlega lausn, þar sem að þessir tveir aðilar geta í samvinnu unnið að kvikmynda hátíð. Og það er auðvitað jafnframt fyrir okkur sem að stöndum aðeins fyrir utan þetta og erum nú ekki í þessum bransa kannski, að þá er líka svona athyglisvert og mikilvægt eiginlega fyrir okkur að lesa viðtali eins og var við leikstjóran Baltasar Kormák á mbl.is þar sem að hann jafnframt fyrir þetta. Hann í stjórn RIF eins og ýmislegt annað og margt gott fólk
og hann velur þessu ansi sterk orð. Hann talar til dæmis pólitískt sull, hann talar skammarlega aðför og ýmislegt annað sem ég ætla nú ekki að fara út í, en það ég ekki að fara að vera með einhverja skammaræðu hér. Ég hefði helst vilja að reyna að flytja einhverja sáttaræðu hér og reyna að hvetja formann menningar og ferðamálaráðs til þess að vinna þessu máli með öðrum hætti en verið hefur. Mér finnst ekki hægt, eins og fram kemur að mér fannst í svari hans hér, að loka bara eftir sér og segja að það aðrir búin að taka ákvörðun. Kemur okkur ekki við og veitum ekki að gera meira með það. Við eigum auðvitað að taka tillit til þessa þeirra afleitu áhrifa sem að kvikmyndahátíð hefur hér á Íslandi á svo margt og sömuleiðis það miklu uppbyggingu sem þar hefur átt sér stað á undanförnum 10 árum og það miklu fjármuni, 54 milljónir að ég tel, sem við höfum Reykjavíkurborg lagt til þessari kvikmyndahátíð til að halda henni gangandi. Og það þýðir ekki það að við eigum endilega að halda áfram slíku í óendanlega, en við erum bersýnilega að taka uppbyggju hér með þessari niðurstöðu að veita þeim engan styrk og að veita öðrum umsækjanda ja, fullan styrk. Og ég ætla ekki að gera lítið úr þeim umsækjanda, því fer fjarri, en það eru þetta þannig að innan að segja, meðal listamanna eru þetta ákveðnir hópar og það eru ákveðnir hópar sem standa saman. Og það ekkert ólíkt því sem að við þekkjum bara úr pólitíkinni. Svo ég vitni eitthvað sem að ég veit að sumir þekkja betur hér en aðrir. En sjálfur þekki ég nokkuð vel til listalífsins og þeirra átaka sem geta verið á milli listamanna og við verðum sjálfa geta staðið upp úr því. Við verðum sjálfa geta sett, við tökum ekki þátt í slíkum átökum. Ef átökur ræða hér í þessu tilfelli, við ætlum að leita sátta. Og ég get sagt það hér að á fundi borgarráðs í síðustu viku, þá tók ég það upp undir önnum mál, bara með óformlegum hætti að ræða við formann menningar og ferðamálaráðs þetta mál og ég ætla ekki að fara í þær umræður hér í þessum ræðustóla, en það ég ætla að segja það að ég hvatti hann til þess að leita sátta og setja sig í samband við báða þessa aðila sem þarna ræðir, sem að báðir hafa margt til síns ágætis og sem að báðir hafa notið mikill að styrkja frá Reykjavíkurborg. Ég held að ef allt er talið að þá sé styrkirnir sem að Bíóparadís er að fá og ég veit að þessi umsóknaraðili er ekki beint Bíóparadís en tengist við einhvað síður. Það hefur fengið einhvers staðar yfir 70 milljónir þegar allt er talið með þeim styrkjum sem að þeir eru eftir að fá næstu 2 árin til viðbótar. Og ég er ekki á nokkurn hátt að leggja mat á það hér. Það verður þá að bíða betri tíma ef að það þykir ástæða til þess. Ég bara bend á það að þetta hvort tveggja aðilar sem við höfum átt gott samstarfið, sem við viljum vinna með, sem við vitum að getur gert Reykjavíkurborg gott og sem að báðir hafa ekkert nema gott í huga í þágu listarinnar og listgreinarinnar. Og ég kem hér upp, formaður menningar og ferðamálaráðs, Einar Örn Benediktsson, borgarfulltrúi, til þess að spyrja þau að því. Hvernig þú er brugðist við og hvort þú er tekið tillit til þeirra ábendinga sem ég beindi til þín á fundi borgarráðs, hvort að þú hafir unnið með þessum aðilum að því að reyna að ná viðunandi sátt, þannig að báðir aðilar séu þáttakendur í kvikmyndahátíð hér í Reykjavík. Það var borgarfulltrúi Júlíus Víðir Ingvarsson lokið máli sínu og það var borgarfulltrúi Dabbi Eggertsson næstur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla aðeins að blanda mér í þessa umræðu og má segja að ég hef fengið áskorun það frá borgarfulltrú Áslaugu Friðriksdóttur sem að hélt hér nokkuð langa ræðu. Þar með talið var hún að gagnrýna þessa ákvörðun menningar og ferðamálaráðs en að mér fannst fylgja því úr hlaði með býstna óljósu málflutningi eitthvað sem hún kallaði tilfinningu fyrir því að einhver vildi eitthvað og síðan kom hér borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir og var að tala gegnsæi og ég ætla að leyfa mér að taka undir með síðastnefnda borgarfulltrúanum og benda á það að það sem við erum að tala hér er ekki ferli sem einkennist af tilfinningum stjórnmálamanna eða að þeir sendi einhvern veginn hugskeyti það hvernig styrkjamálum er farið. Það verið rekin býsna skýrstefna eins og borgarfulltrú Áslaug Friðriksdóttir þekkir, fastmótaferli
inn í menningar og ferðamálaráði um það hvernig haldið á styrkjamálum einmitt vegna þess að mat getur verið erfitt, það getur byggt á listrænu mati, stundum hlutlægum viðmiðum en að einhverju leiti huglægum og þessna hefur verið búið sérstaklega þannig hnútana að Bandalag íslenskra listamanna tilnefnir allstóran hóp menningar og ferðamálaráð sammælist hverjir úr þeim hópi eru valdir til þess að vera menningar og ferðamálaráði til ráðgjafar. Endanlega ábyrgðin er hjá menningar og ferðamálaráði hvort er fari að tillögunum eða ekki. En það menningar og ferðamálaráð sem núna situr, ef að mig brestur ekki minnið, hefur alltaf farið eftir þessum í raun faglegu ráðleggingum styrkveitingarnar. Og hvers vegna er það? Jú, það er væntanlega vegna þess að ef maður setur upp svona fyrirkomulag, þá þarf maður að hafa einhver skýr, málefnileg rök fyrir því að víkja frá umfjöllum faghópsins og menningar og ferðamálaráð taldi sig ekki hafa það í þessu tilviki. Ég skil þess vegna ekki hvernig er hægt að fara í þessar umræðu frá því að fjalla hvernig þetta gengur fyrir sig og hvernig þessu er fyrir komið yfir í eitthvað óbóðslega óljóst tal það að einhverjum hafi búið illur hugur í brjóst eða einhver óljós vilji sem að núna einhvern veginn verður að veruleika í gegnum þetta vegna þess að til þess að barna þá sögu þá þyrfti væntanlega einhver pólitísk hönd að hafa þurft að blanda sinni þetta faglega mat, faghópsbíl. Einhverjar hugsanir verið sendar í huga annars fólks og mér finnst þetta í raun ekki geta verið það sem að þessi umræða snýst Satt best að segja. Það er hægt að taka upp umræða það hvort að ég að auglýsa samninga hátíða til langs tíma og vera með þá stefnumörkuna að það skuli bara vera ein kvikmyndahátíð í Reykjavík og að það sé væri gæfuspor í málinu. En þetta hefur verið afgreitt frá ári til árs sem hluta af þessum styrkjum. Þannig að ég vil í raun bara biðja borgarfulltrú að ef þeir vilja vera með uppbyggilegar tillögur til framtíðar að halda sig þá við það, frekar en að svona sveifla sér svolítið á milli í umræðunni og gera í raun öðrum upp vinnubrögðu eða skoðanir sem ég fæ ekki séð að eigi við í þessu efni. Ég bara fæ ekki sé það. Mér finnst þessi afgreiðsla og sýnist hún verið í samræmi við aðrar afgreiðslu menningar og ferðamálaráðs og ég hef skilið það svo að ráðið hafi ekki fundið rök til þess að víkja frá þessari niðurstöðu faghópsins. Stjórn Bandalags íslenska listamanna hefur séð ástæðu til þess að lýsa sérstaklega yfir stuðningi við faghópin í störfum sínum og það er svona hinn formlega staða. Varandi framtíðina þá erum við að sjálfsögðu til að ræða hann og hvernig þessum málum verið best fyrir komið. En það er aðeins önnur umræða, ekki satt. Þá er borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og þá er borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúi hans. Forseti og borgarfulltrúar. Óljós málflutningur, ég get nú ekki alveg tekið undir það. Hugsanlega er hann bara jafn óljós og það er staðhæfingar sem maður les í bréfum sem fylgja þessum málum. Eins og ég rakti áðan, þá eru þær hins vegar vísun í það að eitthvað óeðlegt hafi átt sér stað. Og það er það sem ég vil láta skoða. Það getur vel verið og það er alveg rétt. Það er engin tilkall til þess að vera endalaust á styrkjum hjá Reykjavíkurborg, ekki neitt einn. En hér finnst mér máli standa þannig að hér hefur faghópu bíl sem er nátengdur umsækjandanum öðrum ákveðið að taka til sín allt fé og setja inn í það verkefni en fórna hinu þrátt fyrir samstarf til margra ára og mikla uppbyggingu, algjörlega án þess að, já, og ég gerir líka aðtöðsendur við það,
að gögn þar sem verulega gagnrýnt að borgin hafi komið að frekari styrkjum þess aðala sem í raun og veru sóttu að halda nýju kvikmyndahátíðina vegna þess að mótili gengir hreinlega ekki upp. Þetta fengum við fulltrúar aldrei að sjá fyrir að við höfum samband beint við þennan aðila og komumst að því að þetta bréf hefði verið skrifað til bæði ríkis og borgar. Ég veit ekki hvort það barst fulltrúum eins og eða formanni menningar og ferðamálaráðs eða formanni borgaráðs, ég hef ekki hugmynd það eða hvert þetta bréf fór, en það væri gaman að fá að vita það og af hverju það barst ekki okkur í hendur vegna þess að þannig gagnrýni sem okkur bara ber að skoða. Og það verið að tala eitthvað að þetta allt pólitík og eitthvað slíkt, auðvitað þetta allt pólitík. Við erum í pólitík, við skulum þá bara sinna henni almennilega. Þá hefur borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir, loki við það að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúi eftir að taka til máls. Andsvar við borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir var að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúi Dags B. Eggertssonar. Hann óskar ekki eftir að svara. Þá mun borgarfulltrúi Einar Örn Benediktsson taka til máls. Forseti ágæta borgarstjórn, Július Vífill Ingvarsson, borgarfulltrúi beindi til mig spurningar hvort það væri samræður þarna á milli og hvort að ég væri að beita mig fyrir því að það væri samræður á milli þessara tvekki aðila. Ég hef beitt mig fyrir því að það væri alltaf samræður á milli þessara tvekki aðila sem að umræðir og ég sé enga ástæða til þess að það sé ekki gert þannig að hvernig þær samræður fara fram veit ég ekki, ég ætla ekki að sitja þær, það er ekki mitt hlutverk, það er þeirra að hamra þetta út hvernig þau vilja hafa sitt samstarf og í framhald af því að þá sé ég ekki því neitt til fyrirstöðu að það séu þess svona tvær hátíðir, önnur hátíðin búin að vera hér í 10 ár og hefur styrktar aðila og á þá að geta unnið úr sínum málum á þann hátt. Það hefur verið minnst á að það engin að eiga áskrift af hérna styrkjum. Við fáum núna faglegt mat á þessum hátíðum. Það hefur verið sagt að þau hafi ekki allt til þess að til að geta metið umsóknirnar en ég tel að það sé ekki rétt að þau hafi öll gögn sem að þau þurfa til þess að geta metið þessar umsóknir á þeim grunni að koma með þessa tillögu sem þau gera og hérna ég ekki að skella neinum hurðum á bak við mig og segja að þetta ákvörðun sem var allt breytilegt og ég held að það sé verði bara mjög fróðlegt að sjá hvort að það verði ekki eitthvað samtal þarna á milli sem að ég búin að vera að biðja síðan 2010. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Einar Örn Benediktsson lokið máli sínu. Óskar borgarfulltrúinn eftir að veita andsvar. Já. Og hefur borgarfulltrúi Július Vífill Ingvarsson óskar eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum Einari Erni Benediktssyni fyrir að koma hér upp og svara þessari litlu spurningu sem ég bar fyrir hann, en sem þó stór, því að hún gæti kannski leyst þetta mál. Ég hef verið að viðurkenna það, mér leyst nú ekki á, það eru hugmyndir sem að hann var að viðra hér, þar sem að hann sagði að það gæti vel verið að það eru tvær kvikmyndahátíðir hér í Reykjavík. Þegar að helsta vandamálið auðvitað RIF er það að hér eru aðstæður það þröngar að það er ólíklegt að tvær geti drifist. Erfitt að láta eina reka sig, hvað þá tvær. Þannig að ég eiginlega verð nú að viðurkenna það, ég hef ekki mikla að trúa því, þó ég sé yfirleitt vel trúaður á góða samkeppni og heilbrigða samkeppni og góðan samanburð, þá hef ég trúa því að hér sé ekki þær aðstæður uppi að það geti borga sig. Ég verð að viðurkenna það veldum með nokkrum vonbrigðum að borgarfulltrúinn skuli taka svona til máls að hann vonist til þess, eða með þeim hætti einhvern veginn talaðan, að hann vonast til þess að menn var að tala saman og menn myndi komast að niðurstöðu og hann veri ekki að skipta sér því að minnst ekki hvernig því liði. Ég vil bara hvetja borgarfulltrúan eins og ég gerði á fundi borgarráðs til þess að hafa af þessu bein afskipti á lengdar fjær, ekki það að hann sitist upp borði, en hann hafi engu að síður fyrir höndra Reykjavíkur borgar sem fulltrúi þessa meiri hluta hér í borgarstjórn, ákveðin áhrif
verði ákveðin drifskraft í þessu öllu saman og láti eitthvað gerast. Það er ekki með við þær er bréfaskriftir og fréttaflutninga þessu máli ekki ástæða til bjartsýni að það gerist bara sjálfkrafa eins og borgarfulltrúi virðist halda. Þá hefur borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið máli sínu og þá hafa ekki fleiri kvatt sér hljóðs undir þessum dagskrálið og telst honum lokið. Það liggur ekki fleira fyrir þessum fundi og honum er slitið klukkan 16.15. Ég segi takk fyrir og góða ferð og takk fyrir að kjósa Reykjavík.